Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan at Jamaica. Adinan inlanad ti pudno nga address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sak amakun ko na nga shy type. Ngem itilikodan dayta, o pinakmet iti uray asino man nga umasinag when no makigayem kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jamaica. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nasinpot mat day dyan responsable pa'y. Halos aminan kat adakan kwa na. Oray man adakan kwa na amin, no damot asawa na. Sa bagay mo't ket di. Ngam, madlaw launay nga agayat kan ka. Dayta nga rod. Nagsinad ang agpayso iti asawa na. Ngam, agasawa dalata ta nagkasardamat. Nukas ta nga rod, likli ka mon. Anya, loko ka talaga. Apay a pinakibiyam ti message ni Napka ni Len. Apay, anyat ko nana. Ay na, kastoy ti kunana. Wan, nakapimpintas ka. Di adal ka pa'y. Ngam, aramidek mati amin. Tapno maya si nagtiriknam kanya. Kasta ti kunana. Ngam ada asawa ni Nap. Uray ko na ang nagsinadan, nagkasardamat. Agindi di day Allen. Ngam no adda pa naggustukan kwa na ti lalaki. Kat pag-ayat na met. Tanda ngamin itidadagan kwa na. Ngam iso ti kaasi, no kasta ti mapasama. Ada na text. Basaag man. No makasweldo ak inton bigat, igatangan kanto iti chocolate mo. Love you. Ay, awan. Nabuking dan. Payman, taso tilak da iti babae. Narong send kanyak ni Nap. Hoy, Len. Si kamot ti akin message iti daytoy. Basaan. Anya dayta? O, daytoy alangan mo't apara kanyak dayta ang message anya. O, basaan. Ay, naglukon? Kaya't mo ta replya? Ay, saan? Pangaasim. Ay, anya mo tanday di Allen. Di naman la entertainan ti bisita ng umumay di ti boarding house. Pumanpanaw latan. Wan nga rod Di naman la inuray ni Nap. Tanagid dandan arimwar. Ay, sumat lang amay may sa ti papananda. Wan nga rod. Una yun day di at tao. Imunan arimwar ni Len. Nap, adala ang damagakan ka. Anya day tay? No bilang lang tagsublikan ka di asawam. Awatam ka di pay? Saanin? Ngamin. Inikakmat idi iti gundaway. Nagsubling agpayso kada kami iti anak mi. Ngam kalpasan day tay. Nagtuloy damanen iti lalaki na. Kastagayam. Ngam nagasat kalata, tadakan ka dagiti ubing nyo. Iso nga aywanam ida, ta isudan to ti agbalin akatulungan. Pudno day tay. Ket agyaman ak iti concern mo kada kami. Adda kumadamagakan ka, Jamaica. Ngamin, adda nakadlaw, akanayon kayong agkuy-kuyog kanina. Kaya't ko amamuhan, adda relasyon nyo adwa. Awan. No para kanya, pagayam laang ti pangibilbilangak kaninap. Ngam, sabali mo't kan kwa na, ta agpropose paiket din. Ngam, awan ti mariknak para kan kwa na. Sa maysa, ada asawa na. Kastagayam. Diyak nga rod magustuhan ti style na. Uray ada kami iti public. Ipadlaw na launay akaslada kami, nga uray saan mat. Kunaklakit din, no adda nagkinaawatan nyo. Ha? Ay, saan na babalin? Tagayam laang ti pangibilbilangak kan kwa na. Mabalin ka ding uray saan tapay unay nga agkuykuyog. Ipagarup da ngamin nga adda relasyon ta. Ay, dahi tati madi kadagiti tattao. Kaslaag sangit ti langit kadakwada.
Naawan pagchichismisan da. Nagbalintan nga issue. Uray dagiti amok. Dirdirit sa andak. Kat iti sangwanan pa iti adu at tao. Ngam, jak mo't ida mapabasol no maminsan. Tasi ka ti ayan ti problema. Apay asyak. Day tangamin style mo. Ipagpakitam nga kaslada relasyon ta. Kat awan man. Kumusta ti estado ni Nap? Talaga ka diya nagsina da iti asawa na? One sir. Sigun kan kwa na, nagsubli kadakwada idi ti asawa na. Ngam, intultuloy na mutlat na ti panakirelasyon na iti lalaki na. Kasta ka di. Anya ka di dyan nangag ko. Akanayon kayo kanong agkuy-kuyog. Pudno ka di? One sir, ngam agpatinggala ang ijay. Gapo tagayam laang at talaga ti pangibilbilangak kan kwa na. Uray ko na mga relasyon nyo. Takanayon kayo mat nga agkuyog. Iso nga atapen da, nga da nagkinaawatan nyo. Awan panagayat ko kan kwa na sir. Talaga agayam laang ti pangibilbilangak kan kwa na. Awanan sa balipay. Oh, Jamaica. Anya nga'y tinagbanagan ti panagsarita yu kani sir. Maipapan kada kayo kaninap. Katkas jay imbagak ti agpaiso. Kano apay akanayon ang makikuykuyog ak kaninap. Ay, nagrigat gayam ti kastoy. Uray na saya at ti intensyon mo iti panakikuykuyog mo iti may sa lalaki. Mabalin gayam ang maidivert iti sa bali abanag. Ha? Ni, apay. Anya kaditi ko na ni sir. Namati mo at nga awan relasyon mi kaninap. Kan imbagak kan kwa na at may sapay nga intensyon ko, kat maalukoy ko asumrek iti pamati. Ta isulaang mati amok ang maitulong ko kan kwa na. Takas dekat nga rod ti mapaspasamak iti pamilya na. Kunamot ni sir, akas day kanong amin at talaga. Ano ti lalaki ti napasakitan? Babae ti pangyabkasan na iti pannakasair na. Kat, kastamot laeng iti babae. Iso ano maminsan, isut sumrakan ti temptation ako nada. Tati closeness iti opposite sex, mabalin ang maidivert iti sabali abanag. Sa bagay. Husto ka iti dayta, Jamaica. O sige, ure ang sinata dito yan, tadapay papanak. Mabit lang. Inta ko mapay mangan. Uray sa anan, si kalatan. Uray talangag merienda no iso. Anya ka kadi, imbagak met as si kalatan. Jak lang amin kaya't amabisinan ka. Anya? Agyaman ak iti panangawis mo kanyak. Anya ka diti ko na mapagsaritaan ta. Kidawag kumakan ka, apot dantan di communication ta. Kan saan ta ko mauna yan agsinsinara. Gapu ta amumot ti makagapo. Anya? Agpay sumat ngamin nga da pamilyam. Kan saan anasaya at akanayon ta nga agkadkadwa. Ta adu dagiti makakitkita. Uray awan ar-aramidon ta amadi. Sa bali ti ipapanda. Gapoy ti dayta. Saan anasaya at ti imatang ko kadakwada. Gapu ta tinutupak kano ti lalaki nga addan asawa na. Ay na, nagmanimat nga may nakitkitaan, friend. Nang runa, ano ka na yun ti panagkuykuyog yo. Isu ano saan laki di nga importante. Ay na, di kan makisinarakan kwa na. Ay, wan nga rod. Siyak pa yung tinagbalin ama di iti imatang ti tao. Imbes ko maanasaya at mati intensyon ko kanina. Oh, Kat, kumusta mat nga iti feel nga ayan mo? Naragsak mat. Uray medyo nadagsan. Kat, dagiti ka kadwa mi jay ngay. Awan ka din mangmangag mo sa bali. Unot, ti maipapan ka na kayo kaninap. Awanan, gaputa liniklik ako ninap. Aklunak, adamat kam malik. No kumata idi pa'y alinimitarak ti panakisinsinnarak ko kaninap, nalapit. Saan nga ad-ada nga imo nagtirik na kanyak? Ay na, awan ko maparikot iti kinadagkat yun. Mabalin ako na anta, nga adamat riknam kan kwa na. Angam, adamat nga rodan asawa na. Kan may sa, makatadaal day takan ka.
Ay, wan nga rod, friend. Ket nasaya at matngarod tawanan komunikasyon nyo kaninap. Ay, sapay kumata maurnosan ti relasyon da iti asawa na. Ket agbalinen ang naragsak ti pamilyada. Idi mariknak a madadaalak, dineritsak nga rod ni Nap, gaputadyak kayat a maapektaran ti commitment ko, iti field nga ayan ko. Ken maysa, jakmat kayat asyak ti makagapo iti panagbasol na. No nakiden naman ni bakit na iti sabali a lalaki, di na ko man na yun ti problema na. Gapo takaasi, dagiti anak na. Tuy pagayam mo, Jamaica. Jamaica, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ala, sapay ko mga rod, tamaurnos ni Nap ti pamilya na. Ket ti makunak paraken ka, ituloy mo ti agbalin anatibkar, tapno saan kanto a masulisog iti biyag. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Jamaica, adi na inlanad ti pudno nga address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.